Makita iti daytoy a video tinapaspas apan ang kamat ti maysa a nakasibilyan ken dua a pulis iti maysa a lalaki iti kalsada a paset ti Taft Street Zone 5 Bangged ken nagturong iti Bangged Plaza pasado alas 9 idi rabii. Naamuan at ti umuna a lalaki iti video ket residente ti Agtangaw Bangged 21 ti tawen na ken suspect ti panagtakaw iti maysang store a nakapwesto iti paradaan ti tricycle ti Zone 5 Bangged asideg iti maysa a pagadalan. Imunan ti daytoy, tinakabado ti puraw iti video ket security guard, nga iso ti nangi-report iti pulisya, nga adda nangigan na, apan ang lukab, ken adda napansin na, at tao ito nagti store. Dagos met atinurong ti pulisya ti lugar. Nadanunanda, anakalak ti store, ngem nakalukat ti refrigerator. Rumor ka dita, mga ada tao dita. Then di pagbaga na dyan, ma'am, bigla nga, agun-unin di kwa, di sila bubong, kumaradakad. Kaya di kadwa mo't napanji baba, nakita na nga rumrumarin tao. So bale dito nga paset ti store, iti nagserbi nga entry point, dito suspect tayo, rason nga nalukap dito plywood na, no makita tayo dito ruangan, duwang ruangan ti store, adda ti kandado na. Kaya dito paset ti kusina, iti store da, particularly dito iti lababo area da, iso ti nagserbi nga escapeway na, rason nga ron narsood dito, iti na mismo nagbatayan na, imuli dito, kan dito iti rimaran na. Ken segon iti panagsasalod-sod tayo dito, iti suspect kat nakita or iti nabitpay, imay pa yan gimagatang dito iti sigarilyo na, at the same time, na imatangan pa iso na, may nagsagad-sagad, iti yaglawlaw dito yung store. Timpuak ti suspect ken dagos a nagtaray, kinamat da ken natiliw da, iti mordong apaset ti plaza, nga asideg ti fast food chain. Naala itikot na dagiti barya ang mapapati a collection ti piso wifi iti store nga umabot ti 140 pesos. Patyen ti pulisya aranta ti suspect tagtakaw ken iti kalabes addan record na ti kaasping nga insidente. Nakla at laengen tigtagikuka ti store idiin padamag daking kuan na anaserrek ti pagtagilakwan na ken panggepnan iti agpa-install ti CCTV. Agpatang kami amam no mabayadan na lakot iti gastos ko. Ang problema ng nuwan na mabayadan ako ikakpailamot ti tiyansana. No bayadan na ako mama. Binigbigmet ni Hepe ti Bangged Police Station tinapartak atignay dagiti kadwa na a pulis. Kudos ti kakadwak diti Bangged Municipal Police Station ta maintain mo di kapaspas nga makapag-responde ti any nga situation. Congratulations kani diti tropa kani Basingan ta natiliw na babaan ti pinangkamat na rito suspect tayo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.